Үтүө күнүнэн, Алексей Алексеевич. Бүгүн киин библиотека иһинэн үлэлиир Сэһэн Сэппэн сэһэргэһии түһүлгэтигэр ыалдьыттыыр Березка уһуйаан сэбиэдиссэйэ Алексей Алексеевич. Өссө төгүл дорообо. Дьэ мин туох барыта бу сэһэргэһиигэ аҕаланар кимтэн кимнээх, хантан ханнаах бу Ытык Күөл олохтооҕо буолаҕын. Оннуттан үлэҥ туохтан аҕаламмытын дьэ кылгастык сэһэргээбит. Сөтөгүлтүө күнүнэн мин бэйэм Тааттабын, Кыйыттан төрүттээхпит, Тыараһаттан. Алексеевтар дьиэ кэргэннэрэ күн сирин көрбүтүм иккис оҕону, биэс оҕолоох ыалга. Онтон бэйэм үлэбин буллаҕына ыстаана Тыараһа оскуолаттан аҕалаабытым. Бэйэм идэбинэн культура үөрэхтээхпин. Или уолаттар илин Сибиирдээҕи культура академиятын бүтэрбитим. Бэйэм идэбинэн хореографпын. Саҥа биллим. Онтон бастаан үлэбин була Тыараһа оскуолаттан аҕалаабытым. Эбии үөрэхтээһин кургуок арыйаммын оҕолору дьарыктааммытым. Онтон кулуупка дириэктэрдии сылдьыбытым. Оннуттан били оҕолорбун иһин бэйэм биэс оҕолоохпун билин. Онтон оҕолорбун хайыннараары, оннуттан киэҥ сытыннараары туҥаһыттан ыллаахха түкүлүк аһан киирбиппит. Кэргэмминэн Светлана Николаевна кэргэним. Онтон аби онно онтон Березка уһуйааҥҥа мин оҕобун десантка үлэ киллэрээрибин кэлэ сылдьаммын үөрэххэ өттөн онно кэлэммин үлэ булан түспүтүм. Заведующий Валентина Степановнаны көрсөммүн эмискэ өттөн үлэ үгэн көрдүү сылдьабын диэбиппэр сүрбаатык эбии үөрэхтээн туга чааһа бар диэн миигин эмискэ баайдык үлэ ылан түспүтэ. Онно киирим өттө китигинчи алааттан үлэбин хаалаабытым Березка уһуйааҥҥа. Онтон бастаан киирэн бараммын ханна да барыттын бата чүөчэ аймахтылар. Оннук, оннук. Десантка бар, школаҕа тиий. Оля ханна эрэ тугу эрэ хааны киллэриэххэ баар эбит диэммин үлэбин основном уолаттарга анаабытым. Уолаттарга. Уолаттарга дьарыктанаммын. Ол эбэтэр улаана уолаттары кытта хомуйаммын бэлэмнэнии бөлөҕү уонна средняя группаны хомуйаммын уолаттан саамылларын тэрийбитим. Истэ маннык уолаттар. Оннук хаалаан барбытым, онно Мария Степановна өйөөбүттэрэ, өбүлээбиттэрэ. Онтон үлэм онно аҕаламмыт этэ. Сүрүн болҕомтом уолаттарга диэммин. Онно оттон үчүгэй бааты үлэлээбиппит. Үлэлээн онтон өссө толкуйдааммын били эр киһи буоларым быһыытынан бултуурбун, алтыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Ону хайдах эрэ оҕолорго тиэрдиэххэ диэн толкуй киирдэ. Ону мин хайдах тиэрдэбин диэммин толкуйдаан баран оттон оонньуунан чэрэс. Оонньуу оонньуу тугунан эргитэммин, оонньуунан киллэрэммин били тустуу олорон дурдутаммын инчэ мончуктары маннык күөл курдук оҥороммун онно уурталааммын били кэрэки маннык билиҥҥи үйэҕэ туох да баалла кэрэки бистилиэттэр онон ии маннык сыалыттараммын хайааммын оттон оннук хаалаабытым онно оҕолор сүрбаата өбүлээбиттэрэ интириэһиргээбиттэр муҥханы иин батын оннук макет оҥороммут ол туохпутунан проекпытынан Азалия Дмитриевна эмэ биир наставниктаахпын үһү. Үлэбэр түбүнэн туран махтаныам этэ Мансис Павловна Азалия Дмитриевна. Күүскэ кини ол проекпынан бу улууска воспитатель года күрэххэ кыттаммын бастааммын республикаҕа тиийэммин кыттыбытым. Ити хас сыллаата? Ити буолла 2018 сыл. 19. 19 Онно тиийэммин кыттаммын уон уһуйааччы иһигэр киирэн улауйаат буолан көрбүт. Олус үчүгэй. Үлэ үлэнэн буллар дии. Ханна эрэ бэйэм коллективпар эмиэ махтанабын, холобура миигин өйдүүллэр, өйүүллэр. Сүр бааты билин үлэлии сылдьабыт. Этэргэ бэйэм эр киһи буоларым быһыытынан киирээт да тугунан хаалаабытым. Дьиэ ис-тас өттүн тупсарыыга диэн. Бөҕү хомуйууга, крыша уларытыыта индии курдук Төнү үрдүк үлэлээн өттүн барытын ситиһэ атаатыбыт. Хаачыстыбаннай таһаалаах. Оннук условия баар буолуохтаах. Холобура, крыша уларытааһына индии курдук Ини үлэлэрин таһаалаабытым. Онуттан үлэ улам оттон ыарахан. Билиҥҥи билиҥҥи кэмҥэ тиэртэн этэргэ кытта устуга оҕосунан ол диэбэккэ өттөһөн үлэлиибит. Оттон биһиги именно бу туохха үлэлии дьоно буолабыт. Кэнчээри ыччаппыт доруобай, чөл туруктаах буола улаатарыгар. Оннук дьэ оҕолору биһиги иитэн таһаараммыт оскуолаҕа биэриэхтээхпит. Холобура, чөл туруктаах, доруобуйата чэгиэн, эттээх аһаан, оннук оҕолору биһиги иитэн таһааран ситиһэн оскуолаҕа туттарыахтаахпыт дии. Тугу биир үлэлээбитим үһүс сыла. Оттон этэҥҥэ үлэлии сылдьабыт диэххэ сөп. Онтон дьэ бу билиҥҥи кэмҥэ эн бэйэҥ дьэ элбэх оҕолоох аҕа да буоларын быһыытынан уонна бу улахан биир эмиэ уруккаттан биир бастыҥ үлэлээх бу уһуйааны алайар киһи быһыытынан оҕо иитиитигэр билигин бэйэҥ бэйэҥ көрүүн. Акалыы тыыҥҥа, оҕону оттон кыра эрдэҕиттэн ииттэххэ эрэ оттон оҕолонор буоллаҕа дии. Онон бэйэҥ анааларын. Тэтиннэ туох диэн мин булааттан бэйэм биэс оҕолоохпун. Үс кыыс, үс уол. Икки уол. Улахан уолбут буоллаҕына билигин Владивосток куоракка төрдүс курсу бүтэрэн эрэр. ДВИ-гэ үөрэнэр. Бүтэрэн билигин дипломная буолар. Онтон кыыс иккис оҕом буоллаҕына Жанна диэн тохсус кылаас үөрэнэр. Үөрэҕэр үчүгэй, активистка. Туохха барытыгар инники көрүҥҥэ Онтон була Тимур диэн уолум кэлэр. Ол уолум сэттис кылааска лиссиэйгэ үөрэнэр. Лиссиэйгэ төмөһүллээхтик үөрэнээччи. Үөрэҕэр эмиэ үчүгэй. Аны туохха барытыттан кыттар. Онтон икки нурун бүөлэрэ бааллар. Сардаана диэн Березка уһуйаанын иитиллээччитэ. Туохха средний группа, старший группаҕа сылдьар. Онтон хаамай короче мунун бүөтэ күннэр диэн кини билин младший группаҕа кыра группаҕа Березка уһуйаан сылдьар. Онтон ти оҕолорбун кэнники икки оҕобун хахылыы ааттаабытым. Тоҕо этэр оттон ти наһаа туох буолаары гынна диэммин. Сардаана уонна Күннэй диэннэр. Онон дьоннор эмиэ ыйыталлар. Үс оҕон атын ааттааттар, икки оҕон туһаахылы ааттаатын диэн. Онтон эмиэ инньэ кэргэмминээн эмиэ толкуйдаан бараммыт ити хахалы туохсунан били тыын бүтэн хаддар маннык хаалан хаалаарынна халаарынна дугун диэммит именно дьиэ кэргэммитигэр ини киллэриэххэ диэммит оҕолорбут маннык хахалы ааттыахха диэн онтон туох оҕолорум буолла оҕолорум мин оҕолорум билин биһини олор ийэ аҕа диэн ыҥыраллар Дьиэгэр. Наһаа үчүгэй дии, олох хахалыы. Анньа диэбиттэр аттан билин отон онтон билин кэнники истэбин атын төрөппүттэрим оннук дииллэр эбит. Холобура эрдэ мин олор ааттаабыттара аратта. Өлбүт соһуйаллар этэ дьоннор. Ийэ аҕа этиххэ билин маһаҥҥа эҥин эттэхпитинэ хайа оҕолор сүрмаата ийэ аҕа дииллэр эбит соһуйаллар этэ. Итинтэн иһиттэн эттэххэ бу хака тыла Үтэн химэлиэн эрэ наһаа үтэн химэлиэн диин эмиэ сыыһа буолуо гынан баран инде итиннэ проблема баар. Баар, баар. Суох буолбатах, баар. Ону именно мин тэбээн бу именно бэйэм толкуйбунан буллаҕына дьиэ кэргэнтэн тахсыахтаах. Холобура. Дьиэ кэргэнгэ ийэ аҕа Хахалыы кэпсэтэн, оҕолорун кытта хахалыы маннык киһэҥҥэ аһылыктан аһыы олорон кэпсэтэн, ипсэтэн дии холобура. Ол онтон да таһаламмыттар. Именно бу оскуола уһуйаан диэн буолбатах. Онно биһиэхэ олорбут төрөппүттэргэ уһуйаан уонна оскуола онно көмө буолаллар. Именно көмө буолаллар. Именно биһиги оҕобутун оскуола, уһуйаан хахалыы иитиэхтээх диэн буолбатах. Онно биһиэхэ оскуола хотун мин бэйэм толкуйбун ээ. Уонна ол өссө туох диэн этиэхпин баҕарабын. Хахалыы тылбыт бу Бүтэн эрэрин диин мин ыарахан буолуонна мин туохха көрөбүн бэйэм толкуйбунан көлүөнэҕэ көрөбүн. Олору мин билин мин көлүөнэм дии холобура биһи көлүөнэ биһи оҕолорбут билигин чэ бу улаатан холо мин уолум уол биирэ билин туохха бар ол Владивостокка үөрэнэр дии. Кинилэр кинилэри биһи хахалыы үөрэппэтэхпитинэ кини холобура хахалыы тылын сүрдүк билбэтэҕинэ Олор кини эмиэ оҕолону олорор Ол оҕолору аҕатын хахалыы тылын билбэт буолла кини бэйэтин оҕотугар хайдах хахалыы үөрэтий? Оннук кыайан биэрэ Ол иһин бу мин бу бэйэм хаастылаахтарбар мин мин көлүөнэм. Итиннэ биһи хардары бэйэбит наһаа эппиэтинэстээхпит диэн. Оннук өккө даҕаны Эһи көлүөнэттэн тутулуктаах. Эһи көлүөнэттэн наһаа тутулуктаах диэн. Баан сыһыарын буолугунан онтон мин бэйэм тус санаам инник. Ол биһи көлүөнэ холлор биэстинэн биэстии сылынан иҥэр арахсар дьиэ боллуругатта. Ол курдук биһи көлүөнэҕэ улахан мин көрөрбүнэн наһаа эппиэтинэс турар. Биһи оҕолорбутун сүүрбэ сахалыы тыыммытыгар бу саха сахалыы кинигэлэри аахтаран, сахалыы суруйааччыларбытын үөрэттэр, үөрэтэн, ону билиэхтэрин наада именно дьиэ кэргэнинэн олороммут үөрэтэн, олору оскуола да саха тылын үөрэтэллэр. Ол иһин Инник сахалыы тыынбын туттахпытына дьиэ кэргэн биһи оҕолорбут дьону этэргэ сахалыы сахаларын тылларын умнуохтара буолуо онно бэйэлэрин улаатан улаатан маныха кыбыстыбакка эмиэ сахалыы тылларын үөрэтэр буолуохтара. Оччоҕуна эрэ маннык көлүөнэттэн көлүөнэ этэбит дии көлүөнэттэн көлүөнэ бэриллиэхтээх диибит итиннэ этэр эбит. Сахабыт тыла ини биһиттэн көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһиэхтээх. Биһиттэн кэлэр көлүөнэбит сахалыы билбэтэҕинэ Онтон кэлэр көлүөнэ кини хайдах акылы иитиэ. Оннук ээ. Инньэ хатар диэн. Оннук ээ. Тим бэйэм тус санаабат. Ситим утун. Ситим итиннэ маннык баран иһиэхтээх. Онтон билигин дьэти үлэлии сылдьар киһи оҕо иитиитигэр холобура эһиги уһуйааннарга хаамый улахан холобура кыһалҕа туох диэн ити эттим дьэ толка диэн оҕо доруобуйатыгар Дьарык эмиэ наада буоллаҕа. Онно бэйэҥ туох тус санаалааххын? Оттон бастатан туран оҕо уһуйааныгар билин холобура проблема элбэх, проблема буолбатах. Именно этэргэ дылы билиҥҥи бу билиҥҥи үйэҕэ туох барыта хайда турар кэмигэр туох барыта олохпут наһаа түгэнник уларыйар дии. Информация оҕото туох оҕото дии. Билиҥҥи биһи оҕобут кэнчээри ыччаппыт үчүгэй хайдыылаах, үчүгэй доруобуйата чэгиэн буоларын туруга биһи этэргэ уһуйааннарбыт онно эппиэттиир буолуохтарын наада. Биһи билигин холобура бу Березка уһуйаан билигин 80 сыллаах тутууга олоробут. Оннук ээ, дьэ билэбин. Онтон кистээбэккэ эттэххэ зданиебыт наһаа кирдэ дьиэбит. Олору быйыл төрдөн үһүс сылыгар барда. Ону ити холорум быйыл уһуйааммыт крышатын уларыттыбыт. Төрдөн үс сыл буолан баран. Ити. Холор ону именно оннук холор билиҥҥи оҕолор сайдыылаах буоларыгар туох баарга батыар эппиэттии би этэргэ зданиелаах буолуохтаахпыт. Оччоҕуна үлэһиттэр да үөрэллэр, төрөппүттэр да үөрэллэр, оҕолор даҕаны этэбин дии, доруобуйалара тупсар, анаалара кэлэр. Ыраас сырдык уһуйааҥҥа ким үөрэ-көтө кэлбэт буолуо. Бэтте. Аны билигин уһуйааммыт холлоро эмиэ благоустройствота суох. Холлорура. Ону биһи холлоро билигин этэргэ дылы кыһыммыт бу кэнники эмнэргэ наһаа тымныйда дии. Инни холлоро баты бу этэргэ дылы уһуйааҥҥа кэрэ аҥардар өлөллөр буоллар Ол холо кинилэр кыһыҥҥы тымныыга туох баардыма таһыччы тоҕоллор. Айгына олор доруобуйа мэлгийэн хайыан буоллар. Онтон биһи уһуйааҥҥа эмиэ баҕарабыт. Устроенный сүр баайы маннык кэлэ киһи үөрэ-көтө кэлэригэр. Эптэн маны хото проблема диэн улахан проблема чаннаатар диэн. Техническэй база. Баазан үчүгэй буоллаҕына ким үлэлиэ буолуой? Бары үөрэ-көтө үлэлиир. Оннук өйүн санаан үлэҕэр эрэ буолар буоллаҕа. Ол тоҥуу хатыы туһунан тоҥуу хатыы туһунан толкуйдаабаккын Оннук буолар буолла билигин наһаа үчүгэй буолар киһи этэргэ дылы үөрэ-үөрэ тону инньэ диэбэппит билигин үлэлии сылдьабыт. Оҕо иитиитигэр отуттан тахса үлэһиттээхпин. Бары оҕолор иитиилэригэр оҕолор инники кэскиллэрэ диэннэр умса төннө бары үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Ким да эй, ой, эй диэбэт. Төһө да ыарахан буоллун, үлэлиибит. Үлэ бара турар диэххэ наада. Онтон бу билигин холобура эн бэйэҥ холобура көрүүгэр республика даҕаны, улууска даҕаны эн курдук маннык эр хоһууннар дьэ халаайаччы, иитээччи буола сылдьаллара төһө харахха көстөрүй? Арыый элбиир ду кэнники? Көрүүбүнэн дьэ. Отон уһуйааҥҥа этэргэ дылы эр киһи ылбычча киирбэт. Оннук. Холобура, мин отэммин хайыым били этэргэ дылы мээнэ оҕобун киллэрэ кэлэн бараммын киирэн хааллаҕым дии. Онуттан холобура киирэн бараммын туох Э, бу миэнэ буотах эйин диэбэтээн тоҕо эрэ. Тоҕо эрэ хайда эрэ маннык бары сүбэдэ баран испитэ. Постепенно маннык эгэлгэлик аргаати маннык таххан баран испитэ. Ну, холобура, киһиттэн бэйэтин тутулуктаах буолуон. Онтон Оннуктан холобура, туох эр киһи хаһан да маннык оскуола да буоллун да, уһуйаан да буоллун, эр туох учууталлар, педагогтар баар буолуохтарын наада диэн. Тэхинэ түөсэ кэргэ түөсэнэн наһаа элбэхтэр. Педагогтарга уостан туора эр дьоҥҥо туора өссө көрүллэрэ буоллар диэн курдук. Оскуоланы үөрэҕи түө тарда. Били холоро мин билэрбинэн Чурапчыга баар диэбиттэрэ даҕаны кэнники ону истэликпэтэ. Билин Таатта улууһугар ким Баайаҕа Куонан Билэбин Билсэбит. Бастаан биир мөттө үбүм биэрбитэ. Онтон эбиллэн иһэллэрэ олуттан дьиэ үчүгэй баҕаллар. Онтон ити эмиэ биир тугаттин дии холобура. Кырдьык бу эдэр уолаттары, бу эн курдук эдэр аҕалары үлэлэтэргэ туор эмиэ Аҕа тугу тэрийэн кинилэр үлэлии кэлэллэригэр туора условия, туора толкуйдуохха сөп. Оччоҕор оттон кэлэллэр буолла. Этэргэ дылы кырдьык дьахтар коллектива бииргэ үлэлиир эмиэ биир өттүнэн ыттылар хаттардаах буоллаҕа дии. Холобура, ким биир эһиги бэйэҕит айылҕаҕытынан эмиэ көрүүгүт атын улахан оҕо көрүүгүт. Онно оттон өссө биир туга туохха аатар. Холобура, билиҥҥи кэмҥэ холобура да Оҕотох ийэ наһаа элбэхтэр. Ити эмиэ холобура кистэл буолбатаҕа. Ону холобура били дьиэлэригэр оҕотох, аҕата оҕолор иһин холобура уһуйааҥҥа эр киһи баар буоллаҕына иһин хайыыллар. Оҕо хайыы уолаттар тардыһаллар. Ону маны маннык үөрэттэххинэ оҕо булт тугун үөрэппитим диибин. Ону онтон кэлэн дииллэр этэ. Холобура биир оҕо туох диэбит этэ. Алексей Алексеевич биһини үөрэппэт буолан хаалла диэбит этэ. Ити барды. Тоҕо үөрэппэтий диэн ыйытар үһү. Онтон истэргэ ийэм үчүгэй, но биир өттүн эмиэ туох дии. Онтон ити турбун үчүгэй баҕар билиэми буллахпына этэриэм диэн саныыбын. Ити диэн үчүгэй баҕайы диэн оттон мин эйиэхэ эдэр киһиэхэ ити баҕаһынаан ити уолаттарбыт үлэлиир үлэм халханара буолла дии саныыбын. Оннуттан бу холобура быйыл уһуйааннарга, оттон педагогтарга эрдээҕин туох хайан эриллэр дии араас программалары ити араас конкурстары да ыыттылар үлэ барар оннуттан наставничество ити ити баара эмиэ наһаа үчүгэй тоҕо диэтэххэ биллэн турар эдэр киһиҥ ыла да үлэлээн барбат буоллаҕа дии хайаан да үөрэниэн наада буоллаҕа дии онуттан ити бу үлэ да аһылынан онуттан эйиэхэ бу эдэр киһиэхэ мин өссө инникитин даҕаны үлэлээ-хамсаа оннуттан бу үрдээх уустук үлэҕэ сылдьаҕын онуттан биһиги эмиэ билэбит сыаналыыбыт онуттан бу эйигиттэн көрөн бу эдэр дьиэ кэргэттэр эдэр аҕалар эмиэ холобур ылыахтара дии саныыбын бу элбэх оҕолоох аҕа да буолан туран онуттан бу уһуйаан иитээччитэ салайааччыта да буолан туран аны эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри чэгиэн туругу дьиэ кэргэҥҥэр нус-хас олоҕу баҕарабын уонна аныгы көрсүөххэ диэри Махтал.